Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina. Amma ba'du, ay ba'dama taqaddama, fa innal istighala bil ilmil ma'hudi syar'an as-sadiqi bil fiqhi wal hadisi wat tafsiri min afdalit ta'ati, li'annaha mafrudatun wa mandubatun, wal mafrudu afdalu minal mandubi, wal istighalu bil ilmi min, li'annahu fardu kifayatin. Wa fi hadisin hassanahu Tirmidzi, fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Adapun sesudahnya, artinya sesudah barang yang telah terdahulu ianya barang. Maka bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu yang telah dimaklumkan pada syarak, yang terbenar ianya ilmu dengan fikih dan hadis dan tafsir, itu sebahagian daripada sebaik-baik taat. Karena taat itu difardukan dan disunatkan. Dan bermula yang difardukan itu lebih baik daripada yang disunatkan. Dan bermula berbimbang dengan ilmu itu sebahagian daripadanya mafrud. Karenanya berbimbang dengan ilmu itu fardu kifayah. Dan terdapat dalam satu hadis yang menganggap hasan akannya hadis oleh Tirmidzi, bermula kelebihan orang yang berilmu di atas orang yang beribadat itu seperti kelebihanku di atas yang paling rendah daripada kamu. Nyang ka lheueh tapelajari di likot tentang basmalah, hamdalah, syahadah, dan salah dan salam. Pertama, di sinoe terdapat kalimat amma ba'du, tentang hukum pakai kalimat amma ba'du, hukum jih sunat karena mengikuti Nabi. Nabi dalam khutbah dan surat setelah basmalah, hamdalah, syahadah, salah dan salam, na geukheun atau geutuléh amma ba'du. dan posisi teumpat jiduek amma ba'du antara dua boh pembicaraan. Nyang ka lheueh hamdalah, basmalah, hamdalah, syahadah, salah dan salam, ukeue na pembahasan nyang laén. Amma ba'du iduek bak teungoh. Sigohlom Nabi, soe nyang phon mengatakan kalimah amma ba'du? Nyoe na berbeda pendapat para ulama. Pendapat yang pertama, Nabi Daud alaihissalam, sallallahu alaihi wasallam. Dan kalimat amma ba'du yang geupakai oleh Nabi Daud merupakan faslul khitab, yakni mengurai pembicaraan. Karena saboh hal yang teristimewa yang geubri lé Allah kepada Nabi Daud adalah faslul khitab, sanggup memutuskan perdakwaan antara dua kelompok kaum yang pernah bertikai. Karena seluruh kitab yang diturunkan kepada para nabi berbahasa Arab, walaupun bahasa droe geuh nabi macam-macam, na nyang Ibrani, na nyang Syriani, tapi yang namanya kitab tetap berbahasa Arab. Pendapat yang kedua, ureuëng pertama yang mengatakan kalimat amma ba'du Qais bin Sa'idah, pendapat keulhèe Ka'ab bin Lu'ai, pendapat keupeuet Ya'rab bin Qahtan. Kemudian kalimat amma ba'du nyan céh bak mai kon lagèe nyan. Nyan ka terjadi perubahan-perubahan beberapa kali. Mula pertama adalah mahma yakun min syai'in ba'da ma taqaddama minal basmalati wal hamdalati wa ma ba'dahuma fa kadza. Panyang that. Tatkala adalah daripada sesuatu sesudah barang yang telah terdahulu, ianya barang daripada basmalah, hamdalah, dan barang kemudiannya, maka kaza. Nyang kaza ada ukeue amma ba'du, yaitu innal istighala bil ilmi min afdalit ta'at. I'rab jih mahma keu mubtada, ikandong makna syarat. Yakun fi'il syarat, jumlah mubtada dan jumlah yakun fi'il syarat dan khabar jih keu khabar mubtada yang pertama, yaitu mahma bunoe. Ateueh pendapat sahih. Yakun hinoe geupakèk keu tam, fa'il dhamir kembali di ateueh mahma. Min syai'in geubayan kepada ma. Kemudian min zaidah, mahma yakun min syai'in, min zaidah. Oh, karena sunyi khabar daripada rabit yang kembali kepada mubtada. Dari sekian panjang mahma yakun hingga akhir, geukireuh saboh-saboh. Phon geukireuh kalimat mahma dan kalimat yakun, dua boh pinah. geuteumpatkan amma. Di amma nyan rayeuk fungsi jih, dua boh kalimat laén geubeuh geugantoe ngon saboh. Alasan beuh ngat paneuk ibarat. Meunyoe bunoe panyang that, geupinah dua boh geugantoe saboh ka paneuk. Dan na kandong tafsil bagi sesuatu yang global dalam pikiran, watée ka iduek amma ka hana lé mujmal. Watée amma dikandong makna mahma yakun, geupeuduek teuk fa lengket, lengket isim dan fa, amma ba'du. Kemudian kalimat ba'du, isim nyang geubina di ateueh dhammah. Maka hanjeuet tawakaf jih, hanjeuet kheun amma ba'da. Nyan ilôn hana geuphom, tulông peujeulaih lé ureuëng nyang ahli tajwid. Mudah-mudahan sama pendapat. Jadi ureuëng kheun amma ba'da nyan salah. Nyang beutôi amma ba'du, isim geubina kon isim geu-i'rab. Ureuëng pidato hana salah. Ureuëng pidato hana meucéh beurôk hari. Nyang penting watée ujian baca kitab mantong. Ureuëng pidato adak hana deuek pih cit amma ba'. Keunan ureuëng kheun amma ba'. In gadôh dai gadôh. Hana ponten in, hana peue-peue, ya. Pidato hana soe ponten. Geuniet makna mudhaf ilaih. Geubeuh mudhaf ilaih geugantoe deungon dhammah. Teukeudi salah takheun baréh, na pendapat nyang keudua hana peue-peue. Mansub amma ba'da, bék ba'dan. Nyan geuniet lafaz mudhaf ilaih. Meunyoe taniet makna bina ateueh dhammah, meunyoe taniet lafaz mansub. Pendapat keulhèe marfu' mutanwin amma ba'dun dan mansub mutanwin cit amma ba'dan. Nyan hana geupeurhatikan lé keupada mudhaf ilaih, baik lafaz ataupun makna. Walaupun na pendapat ba'idun jiddan. Keupeue cit geutuléh? Geutuléh nak tateupeue. Kon untuk beramal. Huköm peue mantong nyang geutuléh lam kitab bukan untuk beramal. Yang namanya ilmu guna jih untuk tateupeue. Beramal nyan surah nyang keudua. Keu le that geutanyoe ka tateupeue huköm-huköm amalan nyang sunat, tetapi siap untuk ditinggalkan. Jadi, jak beuet geutanyoe na taturi toh wajéb, toh sunat, nyang wajéb tateupeue, sunat tinggalkan. Habéh. Nyan ijma nyan. Sepakat mandum. Uroe jih gohlom tajak beuet, Allahu akbaru kabira wajéb geupeurunoe lé mak teuh. Hana jitinggai, ban trok u dayah, bak matan takrib pun meurumpok doa iftitah sunnatun, hana lé baca. Maksud daripada demikian, keupeue tujuan amma ba'du? Bék langsong, bék langsong geupeugah laju keulebihan berbimbang deungon ilmu, beuna tautiah, beuna muqaddimah. Meunyoe langsong rupanya hana gét, le asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fa inna isytighala bil ilmi min afdalit ta'at, nyan susunan jih hana gét. Geutanyoe mungken gét hana panyang lé. Nyoe gara-gara na amma ba'du ka payah tabaca nyang kuat rai. Karena sesuatu yang ditaklik di ateueh sesuatu yang wujud, itu pun termasuk wujud. Jadi nyan kelebihan mungkin dipahami rot ilmu ma'ani. Maka bahwa sungguh berbimbang dengan ilmu yang telah dimaklumkan. Karena yang namanya kitab mukhtasar hana perlu geutuléh ma mandum. Meunyoe geutuléh ma mandum, fikih, hadis dan tafsir, dan le that laén lom. Lhée boh mantong tatuléh ka panyang ibarat. Jadi na khususiat yang namanya bahasa Arab, saboh huruf mantong mempunyai makna yang banyak. Inoe dua boh huruf, alif dan lam. Al-ma'hud syar'an, maksud dengan ilmu hinoe yang ka maklum pada pandangan agama. Terbenar fikih, hadis dan tafsir, keu nyan mantong. As-sadiq, terbenar lhée boh. Seluruh ilmu yang geubolehkan dalam agama geutanyoe. Kan meucéh lhée boh, as-sadiq keupada lhée boh. Terbenar fikih, hadis dan tafsir. Tapi yang maksud asai yang geubolehkan geutanyoe belajar pada pandangan agama. Kalimat ilmu hinoe masdar. Isytighal bil ilmi. Yang maksud hinoe isim maf'ul. Berbimbang dengan segala yang takluk ilmu, kon ngon ilmu maklumat ataupun idrak maklumat. Berbimbang dengan menghasilkan sesuatu yang mungkin takluk ilmu dalam pikiran geutanyoe. Tapasoe sesuatu yang mungkin takluk ilmu dalam pikiran geutanyoe. Nyan maksud dengan ilmu hinoe. Teuntang lhée boh ilmu nyang geuseubut hinoe, fikih, hadis dan tafsir, nyan istilah fuqaha. Dan nyan nyang le terdapat. Sedangkan kelebihan sebaliknya, kon fikih nyang dikeue, kon hadis dan kon tafsir. Mungkin na ilmu laén nyang teuntang posisi martabat nyang pertama, susunan nyang lagée nyoe menurut fuqaha. Pakon min afdalit ta'at, meugadôh geutanyoe deungon tapasoe sesuatu nyang mungken takluk ilmu dalam pikeran geutanyoe, tergolong taat, bahkan paling afdal. Kon taat mantong, afdal. Karena taat terdiri daripada fardu dan sunat. Antara fardu dan sunat lebih afdal fardu. Cuma bré bacut bak pandangan geutanyoe karena komentar kureueng. Le that komentar teuntang sunat. Pakon? Karena sunat meunyoe hana le komentar teuntang keulebihan, roh tatinggai. Karena bisa gara-gara komentar teuntang le keulebihan, roh peubuet. Sedangkan fardu cit ka ata wajéb, meunyoe tatinggai dosa. maka tidak perlu komentar yang banyak. Tetapi bék tasalah pengertian di geutanyoe, sang-sang ubeuet pahala peureulée. Ubeuet pahala ibadat wajéb, le pahala seumayang sunat. Contoh tarawih mantong. Na ulama nyang geutuléh keulebihan masing-masing malam Ramadhan. Teuntang keulebihan seumayang leuhô hana. Seumayang asa peue keulebihan? Hana. Nyan bék teukecoh, bék teupeungaruh karena le komentar le pahala atau leubeh gét. Meunurot disinoe nyang kana ilée, wal mafrud afdal. Taat na sunat na fardu, yang fardu lebih baik daripada yang sunat. Kembali kepada berbimbang dengan ilmu, hukumnya fardu kifayah. Nyan nyang kon ileumé peureulée ain. Ileumé nyang peureulée ain nyang pertama ilée sekedar mengenal Allah, awwaluddin ma'rifatullah. La tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Peureulée ain, artinya geutuntut ateueh setiap perorangan atau individu, kon saboh gampông na sidroe ka sép. Maséng-maséng, ma mandum, beutaturi po. Turi meunurot geutanyoe. Ét mumayyiz. Ét ka mumayyiz, geupeugah lé ureuëng chik sira geuayôn geutanyoe, lé geutanyoe, geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe. Ka sép. Ka sép meunan. Hana payah beutrok tingkat arif billah. Untuk sah ibadat, umu 6 thon ka geupeurunoe seumayang, geupeurunoe tauhid, umu 7 thon mulai seumayang. Ka sah seumayang deungon taturi Allah deungon kalimat, "Geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe." Ka itamong geutanyoe dalam awwaluddin ma'rifatullah. Beugét nyang kalimat ma'rifah nyang geutuléh inan kon ma'rifah di ateueh hakikat. Syariat, tarekat, hakikat, makrifah, kon nyan. Nyan nyang ka trok keunan Nabi Muhammad nyang geumata ulée para aulia dan siddiqin deungon mata até. Geutanyoe hana peue pih. Ka keuh ata bunoe mantong. Geupeugah lé ureuëng chik, geupeugah lé gurée, na Allah nyang peujeuet geutanyoe, titik, habéh. Maka meunyoe na ureuëng jak peurunoe tauhid aulia keu ureuëng awam, nyan ngon parang bék ngon bak layu teugeurundong. Bak layu teugeurundong, balé. Karena beungéh, nyoe ka beungéh lagée nyan jih. Bék ngon bak geurundong teu parang. Ai bita'allumi wat ta'limi, la bitalabihima wahdah. Yang maksud dengan berbimbang dengan ilmu dua, phon meurunoe, óh lheueh nyan peurunoe. Nyan istighal. Hinoe hana geupeugah teuntang beuramal, nyan geupeugah bak teumpat nyang laén. Kareuna eunteuk óh watée geuceukeut teuntang keuleubihan orang nyang beurilmu, nyan nyang dimaksudkan alim amil bil ilmi. Jadi nyoe teungoh geupeugah huköm berbimbang, maka geupeugah dua ilée, beulajar dan mengajar. Kon meurunoe ta'allum dan ta'lim tok beumeusapat bandua, lheueh beulajar, mengajar. Kon meurunoe cara beulajar dan meurunoe cara mengajar tok. Dalam hadis, nyang hadis nyan geuanggap hasan oleh Turmuzi, kelebihan orang berilmu di atas orang yang beribadat seperti kelebihan lôn di atas yang paling rendah daripada kamu para sahabat. Ngon ureuëng ibadat leubeh ureuëng nyang berilmu. Nyoe bék meubalek-balek sura. Nyang geukheun alim, sidroe ureuëng lheueh geumeurunoe nyang peureulée, geulanjutkan meurunoe sampai sanggob geuajari ureuëng laén. Alim. Martabat jih meunurot maséng-maséng. Ék tabeuet sithon i dayah, tawoe taseumeubeuet ubena iéleumé, alim. Ék tabeuet 2 thon, 3 thon, 4 thon, dan seterusnya, sampai jadi mujtahid, alim. Nyang geukheun abid, lheueh geubeuet iéleumé peureulée, geuseutôb beulajar, geualih keupada ibadat. Keuramat hinoe ceh. Nyang phon hana peulumpoe. Hai, bék ubeuet até neuh. Nyang phon hana peulumpoe. Meunyoe keuramat zati. Teutapi beuingat, na saboh teuk keuramat, keuramat iéleumé. Ureuëng berilmu kadang-kadang ibadat geuh nyan kureueng. Pajan tateumé ibadat tapiôh seumeubeuet poh 2 malam. Karena sistem di dayah, 11.30 piôh beuet, nyan jak mita peue-peue nyang tinggai ata-ata basi uet lom, meuwalang 2 jeuem teuk. Guru-guru sot, teuma gantoe murit sagai. 3, 4, 4.30, 2 jeuem siteungoh taéh malam. Ha, mungken tabeudôh seumayang tahajud. Cuma tayue cit aneuk miet nak biasa. Pugoe 4.30, bie watée bacut untuk seumayang tahajud, dan itamong watée suboh. Meuratéb lheueh Isya meunyoe na taseumayang berjamaah, meunyoe hana watée taseumayang sidroe teuk, nyang peureulée lagée surah bunoe cit. Nak trok bak saleuem laju nak taéh. Hancéh keuramat zati, keuramat amalan, tapi na keuramat ilmu. Sehingga Abon di Mudi ka hana ureuëng jak peuglah kawé. Na ureuëng yue rajah ié. Tapi coba langkahi amanah Abon. Peue nyang geutitip, nyang geuamanah, talangkahi, meutumpôk teuh. Nyan keuh keuramat ilmu. Jareueng neudeungoe kan? Maka payah neubeuet bak lôn. Keuramat amalan laén, keuramat ilmu laén. Kadang-kadang nyang keuramat amalan hana geukuasai ilmu. Hana geuseumeubeuet keu nyang geumama keudroe. Nyang keujeuet bék beumbalot, karena lôn phon meubalot, pakiban além kiban abét, hana ureuëng peutrang keu lôn. Pakon leubeh ureuëng além, hana leubeh ureuëng abét, padahai nyoe ureuëng ibadat ka leubeh cit. Hana muphom ilôn. Lheueh geubeuet peureulée fikih, tauhid, fikih, tasawuf nyang peureulée, hana geubeuet lé gobnyan, geuibadat keupada Allah. Hana meutaadi ilmu gobnyan, karena geubeulajar glah keudroe, glah peureulée. Gobnyan peutoe droe ngon Allah deungon ibadat. Karena hadis nyan, ureuëng nyang peutoe droe keupada Allah deungon ibadat sunat, kuntu, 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 kuntu lahu ju. Kuntu sam'uhu, kuntu basaruhu. Segala anggota tubuh gobnyan di bawah perlindungan Allah. Geujaga lé Allah. Keuramat hinan ceh, hinan lahé keuramat. Bak além bunoe karena laloe deungon seumeubeuet, ta'allum wa ta'lim, nyoe lagée nyoe, keu ka lheueh beuet, beuet lom. Pajan tateumé ibadat teuma. Seumayang leuhô pih bunoe ka teulat. Pajoh bu kandang rot-rot idong. Bék teulat keunoe. Jadi, hancéh keuramat bak além. Tapi Allah geubri keulebihan rot segi laén. Bék weueh teuntu. Maka, di Mudi dayah laén hana lôn cerita, karena lôn hinan ubeuet kon sampai nyoe hat, hana geuproduk ureuëng saleh. Saleh lagée Abu Kuta, saleh keudroe, hana lam kurikulum saleh. Nyang geupeuroda hinan lé Abon ureuëng beujeuet beuet dan beujeuet seumeubeuet. Titik, hana laén. Nyan wirid-wirid nyang jinoe nyan dudoe. Masa trok lôn keunan, baca doa, doa paneuk, Abu Kuta Keuimun deungon Abu Geulumpang Minyeuk ka meuninggai, guru keulasa lôn. Gobnyan dua, sigoe-goe Abu Lhok Nibong. Nyang laén jareueng, nyang rutin lhée geuh. Baca doa, meuseulaweuet, laju u balée, beuet. Jadi hana geudidik ureuëng beusaleh, beualém. Rupanya hinoe lôn meupikeran uroe jih, pakon lôn keuneuk saleh jipeuplueng lam dayah bék saleh. Rupanya nyoe pat fadlul alim alal abid, leubeh tinggi derajat ureuëng berilmu dengan ureuëng nyang beribadat. Secara global, karena alim manfaat geuh nyan mutaaddi, geuajari ureuëng laén. Ureuëng abid hana, keudroe. Fi'il lazim ngon fi'il mutaaddi ju. Zahaba Zaidun dengan daraba Zaidun Umra. Nyoe daraba na Umran. Nyoe zahaba hana, Zaidun mantong. Nyang keunan dalam fadlul alim ai amil bi ilmihi. Alal abid ai muta'abbid bil ilmi. Ureuëng ibadat dengan ilmu nyang ka geupeuroleh, geuibadat mantong hana geupeuleu ileumé. Geukhitab kum. Na kum bunoe keu sahabat ataupun keu umat. Al-alim, al lil jinsi, atas nama orang alim atau istighraq, pakai kullu. Perbandingan mulia ureuëng alim dengan mulia ureuëng abid lagée perbandingan mulia Nabi kepada sahabat yang paling rendah. Nah, hadis yang kedua, sidroe ureuëng mengerti hukum fikih. 1000 ureuëng abid leubeh brat dihadapi oleh syaitan kepada sidroe ureuëng yang mengerti hukum fikih. Karena watée terjadi ta'arud, meuseunoh dong imum, kon kari dong fakih. Ureuëng yang mengerti hukum fikih. Karena apa yang terjadi dalam seumayang enteuk, meunyoe ureuëng kari kadang-kadang hana geubeuet lé, pulom ka hafid 30 juz nyan hana payah beuet lé, karena dumpeue kana lam Quran. Kalimat beutôi. Meunyoe geutanyoe ka tahafai Quran 30 juz, dumpeue kana lam Quran. Nyang jadi pertanyaan lam até jih peue na. Nyan nyang jadi masalah. Hai tem beuet lé nyan. Nyan payah tapeugaca, tapeuék linto sigoe teuk, teutap hai tem beuet lé ureuëng hafai Quran 30 juz. Maka di mudi tabalek sistem. Hana peuhafai Quran keu aneuëk miet. Aneuëk miet peubeuet, peubeuet. Hafai Quran lheueh tamat glah tujoh. Keupeue tajak caruh aneuëk miet yue hafai Quran, sedangkan butuh masa 8 buleuen, bahkan na nyang 2 buleuen siteungoh. Kan, ka mungken. Aneuëk lôn, meunyoe gob han teungoh peugah nyoe aneuëk lôn, 2 buleuen siteungoh di Bandung, hafai Quran 30 juz. Kom lut lot. Cum laude. 20 jih, cuma satu yang hasil 30 juz, laén 'et 25. Keupeue tajak peuteuboh aneuëk miet? Teungoh al-awamilu fin nahwi mi'atun ka alif lam mim jihafai. Hana perlu. Bék teukecoh droeneuh deungon hayeue-hayeue nanggroe gob. Beuneuteupeue Malaysia nyan hafai Quran nyang na. Tahqiq kitab. Masa hukum si Muslim Bantan Labu peuputôh, 5 thon ka dikarantina oleh ulama Malaysia. Rapat alim ulama ipeugah di Trengganu, si Muslim hai bi tamong. Mungkin seuôn kupiah meubungong, hideh hanjeuet sagai nyan, UMNO. Bak ulama hanjeuet lagée nyan, musti kupiah putéh. Lôn pernah lôn tanyong bak sidroe alumni, pakon ulama kah beukupiah putéh, ikareumoi hinoe dumpeue jeuet. Oh hai tuho tajulé, meunyoe kupiah putéh jeuet tarah sigoe-goe. Meunyoe kupiah itam, hana jeuet tarah. Keupeue tarah meunyoe hana meunajih? Ka meunajih taböh laju. Nyan model-model nyan pendapat. Nyoe nyang jadi masalah jinoe, ureuëng geutanyoe nyang jak meukat-meukat blah deh na péng ka geupuwoe ata nyan keunoe. Ata-ata nyoe gohlom berhasil taba blah deh. Nyang boh mé, cara beuet geutanyoe beutahkik kitab, gohlom hase tamé blah deh. Uroe jih masa Ustaz Zaki meudagang di Mudi, ingin that dipuwoe tata cara belajar hinoe. Lakée guru bak lôn sidroe, lôn jok Teungku Hatta. Trok keudeh, pimpinan pesantren nyang berkeinginan aneuk miet han item. Meunyoe tapeubeuet, han item hafal Quran. Keutinggalan ngon-ngon. Maka han item hafai Quran, ka keuh Teungku Hatta laju kuliah, berhasil dudoe cok S1 di Mesir, nyoe ka lheueh S2 teungoh cok doktor, bék rugoe watée. Jadi, ata gob ipuwoe keunoe, tapi nyang puwoe toke. Toke. Kon ureuëng muphom agama, toke. Jipeugét pesantren Salafi, jipeugét pesantren tahfiz Quran. Beudôh ureuëng geutanyoe ikot. Nyan meunyoe lôn keuneuk peugadôh iéleumé tahkik di Aceh. Dua droe teuk aneuk miet ka hafai Quran, beuingat deuh. Han item beuet lé. Jinoe kon di Lhoksukon na alumni tanyoe guru hinan. 80 droe aneuk miet hafai Quran geupakat beuet kitab, lapan droe nyang tem. Padub persen? Nyan pih hana kekal. Satu saat apabila jih talo ngon ka lancar hafai Quran, jih tinggai gara-gara ibeuet, han item lé. Nyang hana peugah lé, nyang nam tem. Droeneuh bék mundur. Neupeubuet laju peue nyang galak. Nyoe lôn peugah apa yang akan terjadi ukeue. Singoh bila terjadi ukeue hana ureuëng tem beuet, hana ureuëng tahkik kitab, lôn ka lepas tugas, ka lheueh lôn sampaikan. Nyoe pemikiran kan? Jeuet neungui neucok, han jeuet neungui bék neucok. Pemikiran dan pengalaman. Pengalaman di nanggroe seberang. Nyang kiri bék tahe untuk kudeh pakai awaknyan ibu khutubah hana diulang. Hana itu pu. Surah ulang khutubah nyan na tupat ceh bak Abuya Mudawali. Lôn kana lôn watée nyan, ka lôn jak-jak bak Jumat, tapi le hana ngon na. Hai tanyoe ubeuet. Meunarik lôn keu khutubah, sambong maju. Woe Ayah Nekman, mulai teuk geubeuet khutubah. Geuulang. Lheueh pidato geuulang khutubah. Ateueh haba lôn. Peue ka peulaku? Peue ka peulaku? Hai, hana lé beuet lom. Meunarik keudeh. Ya, awak Malaya mandum na saboh donya. Malaya lagée nyang ibu khutubah. Hana trok surah tahkik keudeh bahwa mualat itu wajib, daripada ragu hana mualat, leubeh gét tapastikan, taihtiyat, ulang. Hana surah nyan blah deh. Nyan mantong saboh, bék ilée laén. Pakon di Aceh na, pat bak Abuya Aceh surah nyan. Bak Abuya Mudawali. Ho ka. Di dalam meunoe. Nyang neukalon, sidroe nyang mengerti hukum fikih lebih berat dihadapi oleh syaitan daripada 1000, 1 banding 1000. Fikih dikeue peue tasawuf? Maka ceh lah tastafi. 1 banding 1000 fikih. Karena ilmu fikih nyan dibutuhkan per menit, per detik kadang. Terjadi masalah-masalah yang menghajat kepada hukum fikih. Tauhid tasawuf ini na, lheueh taturi Allah habéh. Tasawuf lheueh taturi teuh peunyakét até nyang 10, ya, padum boh nyan. Tapi na, tapasoe nyang gét, selesai masalah. Hana tahkek-tahkek na, nyang tahkek bak fikih. Maka di dayah, padum goe beulajar? Lhée, malam, beungoh, cok uroe. Tasawuf sibuleuen sigoe, ka jeuet mantong. Nyang geujak peurunoe tasawuf keu ureuëng pih tasawuf tingkat tinggi. Surah Insan Kamil. Kitab Ghairu Muktabarah. Bék an seumeubeuet, baca han jeuet, hareuem huköm. Hai, ék neudeungoe? Ha, ék neupeubuet laju, hana masalah. Neubloe kitab-kitab neubaca laju. Riwayat nyang laén, Allah, malaikat, ahli langét, ahli bumoe, sidom lampung, eungkôt lam laôt, dilakée rahmat, dimeuseulaweuet, lakée rahmat keupada ureuëng peurunoe manusia akan kebaikan. Nyan secara umum. Keulebihan muallim. Abid hana muallim geuh nyan. Hana seumeubeuet ibadat keudroe. Terus menerus ibadat. Geubeudôh éh poh 3 malam. Geuéh pih éh sira teungeut. Sira teungeut. Éh sira teungeut. Ka kon laju. Éh sira duek. Teungeut sira duek geuh nyan kan peurubah rueng ka jeuet. Karena bék leulah that mata, tamong lam ibadat lom. Lheueh jamaah saboh geuduek lom, kadang leuho, nibak leuho barô piôh. Ék deh. Meunyo ék, keubah laju bék pike. Karena wazifah waktu, na wazifah, na tugas dalam per jam nyan. Kamoe pue wirid. Itanyoe, teuseubeh lé ploh lé ke ka le that sang nyan. Menurut makam. Ureuëng nyang ngajar manusia kebaikan, phon ilée Allah sendiri, kasih sayang, malaikat, ahli langét, ahli bumoe, trok sidom lampung eungkôt lam laôt. Dilakée rahmat. Salawat ureuëng nyan adalah lakée rahmat. Kemudian Abi Dzar, Abi Hurairah, geuriwayat saboh hadis, saboh bab nyang kamoe meurunoe daripada ilmu leubeh cinta daripada 1000 rakaat tatawok. Saboh bab tabeuet banding dengan 1000 rakaat seumayang sunat. Ka gadôh lom. Saboh bab daripada ilmu geutanyoe beulajar, geutanyoe ajari, bunoe beulajar. Nyoe ajar. Boh diamal lé ureuëng beulajar, boh hana diamal, leubeh suka daripada 100 rakaat sembahyang sunat. Le beuet, eh? Meunyoe beuet 1 banding 1000. Meunyoe seumeubeuet 1 banding 100 rakaat. Na cit riwayat nyang laén leubeh cinta daripada 70 boh peperangan pada jalan Allah. Di situ ternyatalah lebih kelebihan belajar di atas mengajar. Le pahala tabeuet. Maka ka paih that tanyoe kana beuet lom. Ya. Taseumeubeuet, tabeuet. Le pahala tabeuet. Mungkin jeuet tamah lom nyoe, nak le pahala lom. Uroe nyan kana ka na bayang-bayangan dua geuh hameh sibuleuen, lôn peugah ilôn, ukeue tapike, ukeue nyan ék na sampai kiamat mungkin. Pakon lagée nyan? Wa la'allahu li imkanil amal. Pakon leubeh beulajar di atas mengajar? Karena masa belajar berkesempatan geutanyoe untuk belajar, beramal ilmu. Kecuali apabila taperbandingkan peperangan lebih baik daripada 1000 rakaat atau sama. Kemudian masalah meucukot 100, 1000 nyan peukhabar deungon niet sebelum peukhabar deungon le, mungkin na riwayat-riwayat laén nyang leubeh le. Na ureuëng tanyong bak hukama. Hukama nyan filosof. Na beutôi baréh nyan? Filosof peue filosof? Sof. Adakah ilmu itu lebih baik ataupun harta? Soe gét iéleumé deungon harta? Geujaweueb ilmu leubeh baik. Geudebat. Geudebat lé ureuëng tanyong, "Pakon kamoe hana pernah, pakon nyang kamoe kalon ulama meuwét-wét bak pintoe ureuëng kaya? Nyang leubeh iéleumé ulama hana geujak bak pintoe ureuëng kaya. Nyoe ulama wét-wét, wét-wét ka lé bak rumoh ureuëng kaya. Dan hana tom pernah kamoe kalon ureuëng kaya meuwét-wét bak pintoe rumoh ulama." Ka geudebat. Bék susah na jawaban. Nyang kayém-kayém jak bak pintoe ureuëng kaya na jawaban ho. Maka geujaweueb oleh ba'at hukama, bermula ulama itu mengerti mereka itu akan manfaat harta. Ulama geuteupeue keupeue guna péng. Maka hana bak droe geuwét-wét geujak mita bak ureuëng kaya. Wal aghniya jahilu fadilatal ilmi. Ureuëng kaya hana jiteupeue keulebihan iéleumé, pane na jak mita bak ulama tu. Ya, jawaban. Ka menguntungkan kan? Jeuet wét lom hana peue cit. Dan ka lheueh na likot saboh hadis, saboh teumpat belajar fikih leubeh baik daripada ibadat 60 tahun. Berarti tanyoe jeuet tapré seumayang 60 thon tabeuet mantong. Nyoe geumeuceukat lagée nyoe ibadat sunat. Hana mungkin jeuet tinggai ibadat wajéb deungon beuet. Dan na hadis laén, ulama karu tapi ladôm peugah kuat, ladôm peugah laén. Tiga tilék pada muka ureuëng alim leubeh galak di sisi Allah daripada ibadat 60 thon, uroe puasa, malam seumayang. Nyan meunyoe sabe agam ka jeuet, nyan na pertanyaan. Ureuëng inong, ureuëng inong nyang alim ureuëng agam. Ék na phala lagée nyoe, geutilé bak muka ureuëng agam. Nyan ka dipageue oleh hareuem. Karena ureuëng agam tilék ureuëng inong hareuem, ureuëng inong tilék ureuëng agam pih hareuem. Nyan pageue paleng rayeuk. Berarti hinoe walaupun hana geutuléh, hana mungken geujak tuléh mamandum tilék bak muka ureuëng alim nyang satu jenis. Karena di ureuëng inong kan na ureuëng alim nyang inong kan, tapi-tapi droe geuh. Lagée bersalam-salaman. Bersalam-salaman nyang geusunatkan satu jenis. Meunyoe laén jinéh, meunyoe hana meulapék hareuem. Meunyoe meulapék boleh, hana sunat. Keupeue tapeuhabéh umu teuma phala tan? Paleng-paleng jawaz. Hana hareuem. Wa min aula ma unfiqat fihi nafaisul auqat. Bunoe min afdalit taat. Beuet dan seumeubeuet termasuk taat nyang paleng baik dan siteungoh daripada nyang aula barang yang dipergunakan padanya barang akan sebaik-baik waktu. Wa huwal ibadah. Dan bermula dianya puan ma unfiqat. Itulah ibadat. Diserupakan akan berbimbang waktu dengannya ibadat dengan mempergunakan harta pada jalan kebaikan yang dinamakan dengan infak, dan disifatkan auqat dengan nafasah, karena sesungguhnya pekerjaan tidak mungkin menggantikan barang yang luput ianya barang daripadanya waktu dengan tanpa ibadat. Nyoe na ka pakai majaz-majaz nyoe. Karena yang hakikat nafaqah Tasarruf mal yang hakikat infak, mempergunakan harta pada jalan kebaikan. Padahal di sinoe ma nyang geumaksud hinoe ibadat. Mengajar dan belajar ilmu seolah-olah ibadat nyang tapergunakan watée nyang paleng gét. Bunoe si afdal-afdal taat. Jinoe si aula-aula ibadat nyang tapergunakan watée nyang paleng gét. Keuman keupeue geupakée kata-kata unfiqat, sedangkan meunyoe bak ibadat kan hana tabi nafakah, nyang tabi nafakah harta. Karena na kesamaan, yaitu melalui tasybih, geutasybih berbimbang waktu dengan ibadat, dengan mempergunakan harta pada jalan kebaikan. Mempergunakan harta pada jalan kebaikan geukheun infak, mempergunakan waktu untuk ibadat geukheun ibadat. Meunyoe mempergunakan harta, infak. Kemudian geupeugah sifeut, yaitu kata-kata nafasah, baik, auqat nyang nafasah, waktu nyang baik. Rot na geukheun watée nyang gét, karena waktu yang berlalu tidak akan kembali lagi. Watée nyang ka lewat hana pat cok. Watée nyang ka lewat hana pat tagantoe. Karena atra nyang ukeue nyan atra laén. Cuma sama tentang pukulnya poh 8. Na poh 8 singoh, tapi uroe laén. Jadi, watée nyang elok geukheun elok karena hana soe gantoe meunyoe ka lewat. Nyang keujeuet na istilah al-waqtu kas-saif. Waktu ibarat pedang. Hana tateumeung pergunakan, ka keuh jih hana riwang lé, ijak aju. Kemudian, keupeue geupeuawai sifeut dudoe mausuf, hak jih auqatun nafasah, waktu yang baik. Keupeue nafaisul auqat, geupeuawai sifeut di ateueh mausuf, geuidhafah karena nak sabe buhu, bunoe taat, jinoe auqat. Meunyoe tapeuduek, peue tapeuduek? Tapeuduek nafasah ukeue kan hana elok bak pendengaran. Min afdali taat wa aula ma unfiqat fihil auqat nafasah. Lam bageue ka. Lagée seulaweuet. Yaki juga nani kiban seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Keupeue ajmaina? Keu ajmain. Nyang beutôi. Ha. Bak seuneulheueh eunteuk? Nyang beutôi kiban. Lhée goe kan? Ulang-ulang. Kali pertama ajmaina, kali kedua ajmaina, kali keulhée. Na saja. Meunyoe ajmain. Salah. Nyoe, ha? Idon? Kuman. Nyoe lôn peuingat. Trok lôn bak teumpat droeneuh, meunyoe lôn deungoe meuseulaweuet ajmain, lôn rhom ngon aneuk batée. Hebat? Antara nasar dengan nazam leubeh aula geupeunteng nazam. Nyoe dum nasar, nyoe nasar nyang kon nazam. Tapi han kheun auqatin nafasah. Han cocok ngon likot afdali taat nafaisil auqat. Mangat punyueng-punyueng teuh bak tadeungoe. Salah kon 100%. Hana saja. Di segi makna hana salah. Cuman beuneuteupeue lé droeneuh, Nyang namanya nazam le that geupeumeu'ah, hana lagot tajwid keunan. Bak nazam hana lagot tajwid. Tajwid di lam Fatihah watée seumayang mantong. Bak baca Quran. Bék trok bak Alfiyah. Peue nan Dalail, peue nan Qasidah Burdah. Hana. Peue bék roh nyang nun fariqaini. Fariqaini, fariqai ni blah deh. Fariqai ni blah deh. Qasidah Burdah, tarék laju. Urbi wa min ajami, likot nyan, ka ukeue. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini. Ni nyan ukeue nyan. Saqalaini ka ukeue keudeh. Ya, nyan ban meunyoe nazam. Tulisan pun hana lagée biasa, bacaan pun hana lagée biasa. Wa qad yuqalu huwa min idhafatil a'am ilal akhas. Dan nanti kadang-kadang dikatakan orang dianya idhafah sebahagian daripada idhafah a'am kepada akhas. Lagée masjid al-jami'. Masjid umum. Na masjid nyang geupeudong Jumat, na masjid hana peudong Jumat. Al-jami' khusus tempat bersembahyang Jumat. Ilôn yôh beubeue aneuk muphom. Bak beda masjid ngon masjid jami'. Geukheun lé ureueng masjid jami' ramé-ramé ureueng. Rupanya kon, masjid jami' tempat seumayang Jumat. Nyang hana seumayang Jumat keu masjid mantong. Jadi umum masjid, jami' khas. Dan tidak sah ataf aula di ateueh min afdali. Ateueh afdali geuataf, bék ateueh min afdali. Litanafi bainahuma, karena bertentangan di antara keduanya, ma'tuf dan ma'tuf alaih, dasar di ateueh ini takdir bunoe likot.